Хӕххон доны уынӕр, сатӕг дымгӕйы зарӕг, дидинӕгджын угӕрдӕнты ӕхсызгон тӕф рӕвдауынц адӕймаджы зӕрдӕ, дзагӕй кӕнынц ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй, уадзынц йе уӕнгты ӕвӕджиау тых ӕмӕ хъару. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уыдис кӕддӕриддӕр, 110 000 азы размӕ дӕр. Махческы хъӕуы рӕзты тындзыдта уӕрӕх быдыртӕм Айгамуги дон, ӕмӕ комы нарӕджы уайгӕйӕ, уыдис ӕвдисӕн бирӕ алыхуызон дугтӕ ӕмӕ ӕнӕнымӕц цымыдисаг цаутӕн. Фӕлӕ уыцы цауты хсӕн иу ӕвӕджиауы хабар баззад ацы хӕххон бӕстӕйы уӕлдай зӕрдылдаринагӕн. Бахъуыды йӕ кодтой адӕм, ӕнусӕй-ӕнусмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕссынц семӕ цӕугӕдоны уылӕнтӕ ӕмӕ йыл зары рог хӕххон дымгӕ. Цуппар ӕнсувӕри хуасӕ кӕрдунмӕ рандӕнцӕ. Ма син сӕ хуӕрӕ ба рӕфти куд фӕууй, уотӕ хуӕруйнаг фӕххаста. Ма хеуӕхӕн адтӕй абони хузӕн сугъдӕг мегъи цъопп некӕми адтӕй, уотемӕй кизгӕ фӕстӕмӕ ку раздагъдӕй, еуӕд дӕлгъеч фӕндагмӕ ку рхъӕрттӕй, еуӕд мегъи цъопп уӕллӕй арвӕй ӕрцӕуй. Ма куд дӕлӕмӕ цӕугӕ цудӕй, уотӕ стурдӕргӕнгӕ, стурдӕргӕнгӕ ма кизгӕмӕ ку нихъхъӕрттӕй, еуӕд кизгӕ фелваста, ма фӕстӕмӕ рандӕй. Е ма фесавдӕй кизгӕ. Гумерхан хундтӕй. Цуппар ӕнсувӕри адтӕнцӕ, еу хундтӕй Дзанкис, иннӕ ба Саукуй, ӕртиккаг ӕнсувӕр Хъазахъ ӕма цуппӕрӕймаг ба Темир. Е августи мӕйӕ адтӕй ӕма сауӕнг мет ку равардта фиццагдӕр, хеуӕтмӕ агурдтонцӕ. Ма Темирӕн мӕнӕ аци ком, мӕнӕ Садорӕдӕмӕ ци ком цӕуй, еци ком лӕвӕрд адтӕй. Ӕма уоми тӕккӕ бӕрзонддӕр рауӕн ес ӕфцӕг. Ма арс фӕдбӕл фӕццӕуй, ма минкъий ку бауадӕй, уӕдта рохсӕй ӕгас дуйней, ӕндӕр дуйней фӕззиндтӕй. Ма рацудӕй нӕ уӕларвон хуӕрӕ Гумерхан табуйнот изӕди форми. Ӕз Гумерхан дӕн, зӕгъгӕ. Ӕма бацийнӕ кодта, уӕдта ин балдӕрун кодта. Ӕз изӕдти хӕццӕ дӕн, Уасгерги хӕццӕ дӕн. Ма мин фӕстӕмӕ здӕхӕн нӕбал ес, фалӕ муггагӕн балдӕрун кӕнӕ. Ма аци афони ци афони мӕ райстонцӕ, еци афони ку рцӕуа, муггаг куывд куд кӕнонцӕ, гъе уотӕ. Ацы цымыдисаг таурӕгъ мах фехъуыстам Махческы хъӕуы. Ам Гуырмеханы ӕфсымӕрты байзӕддӕгтӕ уыцы цауӕй цалдӕр сӕдӕ азы фӕстӕ сӕ уӕларвон хойы номыл сарӕзтой рӕсугъд кувӕндон. Самадтой йӕ нывимӕ бӕрзонд мӕсыг тӕккӕ фӕндаджы был. Махческы хъӕу йӕхӕдӕг дӕр хуымӕтӕг хъӕу нӕу. Уый у нӕ фыдӕлты рагон цӕрӕнбынат. Ам дард незаманты дӕр уыдис цӕрджытӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ уыдон уыдысты царциатӕ, ахуыргӕндтӕ сӕ хонынц хъобайнӕгтӕ, уыдоны фӕстӕ алантӕ. Уыцы дугтӕй баззад бирӕ рагон цыртдзӕвӕнтӕ. Фыццаджыдӕр зындгонд у цымыдисаг егъау нывджын дур, хонынц ӕй Махческаг лабиринт, иронау та Сырдоны дур. Уый у Ирыстоны рагондӕр хӕзнатӕй иу, Цӕуы йыл 5000 азы ӕмӕ хауы бронзӕйы дугмӕ. Нӕ фыдӕлты ӕвӕджиауы арф дунембарынады ӕвдисӕны тыххӕй ахуыргӕндтӕн фыццаг фехъусын кодта Пфаф 1875 азы. Уыцы дур ссардӕуыд Астанты фидӕртты раз. Куыд дзурынц, афтӕмӕй уым ахӕм дуртӕ ӕдӕппӕтӕй уыдис авд. Фӕлӕ иннӕ ӕхсӕз дуры цы фесты, уый ничиуал зоны. Куыд сӕ пайда кодтой нӕ рагон фыдӕлтӕ, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Уымӕй уӕлдай Махческы хъӕуы цӕрджытӕй иу кӕддӕр ссардта рагон цымыдисаг цыппӕрдигъон дур дыууӕрдӕм арӕзт дзуарӕвӕрдимӕ йӕ астӕу ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта рудзынджы бӕсты йӕ холлагдоны. Ӕмӕ уый фӕрцы рагон цыртдзӕвӕн абон дӕр ис фенӕн хъӕуы уынгтыл цӕугӕйӕ. Сакралон геометримӕ гӕсгӕ дыууӕрдӕм арӕзт крест у бирӕ нысаниуӕгджын ариаг символ, амоны дунесфӕлдисӕгмӕ, хур ӕмӕ арвмӕ. Махческ ӕрбынат кодта тъӕпӕн Дыгуры хъӕуты астӕу ӕмӕ кӕддӕриддӕр се хсӕн ахста зынгӕ бынат. Ацы хъӕуы кадджын лӕгтӕ-иу раздӕры заманты сӕ ныхасы хастой уынаффӕтӕ комы цард аразыны ӕмӕ знӕгтӕй хи хъахъхъӕныны тыххӕй, туджджынты фидауыны, цардхалджытӕн тӕрхон хӕссыны тыххӕй. Ацы комбӕсты ӕнусты дӕргъы фӕцардис бирӕ ӕгъдауджын фӕлтӕртӕ ӕмӕ абон дӕр сӕ кад ӕмӕ фарн рох не сты. Царды зӕрдӕ тынг хорз цард. Бонӕй-бонмӕ цард рӕзгӕ цыди. Мӕгуыр цард кӕд уыди, уӕддӕр адӕм ӕмхуызон цардысты ӕмӕ къӕбӕр кӕмӕ бахаудта, уый йӕ дыууӕ ӕмбис кодта, ме мбалимӕ йӕ бахӕрон. Афтӕ ӕрӕййӕфтон ӕмӕ нӕ сыхаг хъӕу уыди Тайутты хъӕу, Селере Тавитова. Ӕмӕ зымӕгон исчи кусарт кодта йӕ бинонтӕн, уӕд сӕрӕхӕдӕг ничи бахордтаид. Еуц хъӕуӕй Хъазахты хъӕумӕ-иу ӕрбарвыстой, рацӕут мӕнӕ сӕрысфыхтам ӕмӕ иумӕ бабадӕм. Хъазахты хъӕу дӕр уырдӕм афтӕ ӕрвыстой. Цыфӕнды кусарт куы уыдаид зымӕджы бинонтӕн, уӕддӕр сӕр иунӕгӕй ничи хордта. Уый афтӕ, Алардийы куывд иумӕ кодтой адӕм, нырӕй алчи йӕ хӕдзары кӕны. Ӕндӕрӕй иумӕ кодтой, уый та Хъазахты хъӕумӕ, мӕнӕ Фӕрӕскъӕтты хъӕумӕ, мӕнӕ хӕмол дӕр хорз тъӕпӕн ис. Ӕмӕ-иу уырдӕм ӕрӕмбырд сты Алардийы куывдмӕ. Ӕгъдауӕй хистӕрӕн кад уыди, кӕстӕртӕ хистӕртимӕ бадгӕ дӕр нӕ кодтой. Хистӕр-иу куы фестади фынгӕй, уӕд мӕнӕ гыццыл сыбыртт дӕр нал хъуысти. Лӕууӕг адӕмӕй дӕр, фынгыл бадӕг адӕмӕй дӕр сыбыртт дӕр ничиуал кодта. Ахӕм ӕгъдау уыди. Хистӕртӕ та кӕстӕртӕй исчи ӕвзӕр фӕндагыл арӕзт цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд-иу иугӕйттӕй нӕ дзырдтой, фӕлӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу ӕм карз балӕууыдысты ӕмӕ ничи уӕндыди. Ахӕмтӕ нӕ уыди, ӕмӕ исчи ӕвзӕр фӕндагыл рацыди, зӕгъгӕ, ахӕм еуцы рӕстӕг фӕсивӕдӕй никӕй хъуыды кӕнынц. Нӕ фыд фӕцарди 93 года, ӕмӕ-иу афтӕ загъта, ӕрдз дзӕгъӕл нӕу. Истӕуыл, дам, ӕууӕндын хъӕуы. Афтӕ, дам, ӕрыййӕфтон мӕ фыддӕлтӕй. Махческы хъӕу кӕддӕр равзӕрд Астанты стыр мыггаг. Абон дӕр бӕрзонд рындзы сӕрӕй коммӕ фӕлгӕсы сӕ аив мӕсыг. Рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы мӕсыгӕн йӕ дуртӕ ардыгӕй 10 километры дарддӕр бӕрзонд Хъарцаты хохӕй ист сты. Йӕ аразджытӕ, дам, сӕ къухӕй къухмӕ кӕрӕдзимӕ лӕвӕрдтой ӕмӕ иу азмӕ самадтой мӕсыджы ӕмбисонды аив ӕмӕ бӕрзонд къултӕ. Астантӕ цасдӕр рӕстӕг фӕцардысты мӕсыджы фарсмӕ сӕ фидӕртты. Фӕстӕдӕр та ам ӕрбынат кодтой Абысалтӕ. Уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ацы мӕсыг хонынц уыдоны номӕй. Фӕстаг рӕстӕджы Абысалты мыггаг бафыдӕбон кодтой рагон мӕсыг сцалцӕг кӕныныл, ӕмӕ уый руаджы абон ис фадат йӕ тӕккӕ сӕрӕй фӕлгӕсын уӕрӕх коммӕ. Раст Астанты фидӕртты бын комы фӕндаджы был ис Гуырмеханы рухс кувӕндон, ӕмӕ уым ӕрвылаз Хъазахты, Темыраты, Джанкъисты, Саукуыйты мыггӕгтӕн вӕййы сӕ уӕларвон хойы бӕрӕгбон. Ирыстоны алы кӕрӕттӕй ардӕм ссӕуынц ацы мыггӕгты минӕвӕрттӕ сӕхи Хуыцау ӕмӕ зӕдыл бафӕдзӕхсынмӕ. Мах Дзанкистӕ, Темыратӕ, Саукуйтӕ, Хъазахтӕ алли анз дӕр имӕ ковӕн нӕ уӕлигон хуӕрӕмӕ. Ма нин агъаз кӕнуй. Ами косарт никкӕнунцӕ ӕ номбӕл, ма кӕнунцӕ хеуоти, мӕнӕ авд хъӕбунтӕ ке фӕззӕгъунцӕ, удта ӕртӕ чихтгун искӕнунцӕ, саумӕ баковуни туххӕн. Удта уже алкедӕр ӕрбахӕссуй, ка нисайнаг ниббаруй, ка ӕртӕ къерей ӕрбахӕссуй уолвичкитӕ. Сувӕллон ку райгуруй, ӕ номбӕл косарт никкӕнунцӕ ма ами раковунцӕ. Гуырмеханы кувӕндон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрд тъӕпӕн Дыгур ӕмӕ Уӕллагкоммӕ цы фӕндаг цӕуы, уый раз. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы къуыбыры дӕллаг кӕроны уыдысты кӕддӕр сӕ цӕрӕнбынӕттӕ. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ Гуырмеханы ӕфсымӕрты байзӕддӕгтӕ цыдысты ардӕм куывды. Ивгъуыд ӕнусы та адӕмӕн сӕ фылдӕр быдырмӕ куы алыгъдысты, уӕд цасдӕр рӕстӕг куывды хабӕрттӕ ӕххӕст кодтой Хъӕуы ма Темыратӕй абоны онг цы хӕдзар баззад, уым. Ацы бинонтӕ уӕлдай лӕггад бакодтой сӕ уӕларвон хойӕн, ӕрвылаз-иу уыдысты бӕрӕгбоны фысымтӕ сӕ ӕрвадӕлтӕн. Уыдоны руаджы ацы мыггӕгтӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй нӕ фесӕфтой сӕ бастдзинад сӕ фыдуӕзӕгимӕ. Бирӕ фӕлтӕртӕ сӕ сабибонтӕй хъуыды кӕнынц ацы аив кӕрт къултыл хӕдахуыр нывгӕнӕг Темыраты Викторы нывтимӕ. Мыггӕгты хистӕртӕ-иу куывды рӕстӕг арӕх дзырдтой, Гуырмеханы кувӕндон сног кӕнын кӕй хъӕуы, ууыл. Ӕмӕ 1995 азы уыцы фӕнд сӕххӕст кӕнын йӕхимӕ райста, ӕвӕццӕгӕн уый Хуыцауӕй дзырд кӕмӕн уыдис, уыцы адӕймаг. Ӕртӕккӕ мах стӕм уӕларвон хо Темыратӕ, Саукуйтӕ, Дзанкисты ӕмӕ Хъазахты уӕларвон хоры Гуымирханы бынаты. Нӕ уӕларвон хойы ном мах арӕм алы аз дӕр. Фыдӕлтӕй дӕр ӕй афтӕ ӕрӕййӕфтам, мӕ иунӕг аз дӕр ӕй никуыма фӕцух кодтам. 90 фӕндзӕм азы ӕмӕ уӕд мӕ зӕрдӕ афтӕ рӕфтыди, мӕ зӕгъын, бархайон ӕмӕ мӕнӕ кӕцӕй ахаста иунӕг Хуыцау йӕхимӕ, уыцы раз зӕгъын кувӕндон саразон. Ӕмӕ афтӕмӕй уырдыгӕй райдыдтон. Хӕстӕр никӕй нӕ цы уырныдта, ӕмӕ дзы исты рауайдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ мӕсыг куы федтой, ӕмӕ мӕсыгыл зе уӕд ыл цин кӕнын куы байдыдтой, уӕд афтӕ мыггӕгтӕ цӕуын байдыдта ӕмӕ зиутӕ ӕмӕ хуысгӕнгӕ ӕмӕ абон у мӕнӕ ацы уавӕрмӕ ӕртардтам. Тынг рӕсугъд бынат у. Мӕнӕ хӕрзрӕджы та иу ӕртӕ боны размӕ нӕ фӕсивӕд, хъаруджын фӕсивӕд нӕм ис, дзӕбӕх фӕсивӕд, зондджын фӕсивӕд, ахуыргонд фӕсивӕд. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ зӕгъынц, фӕрӕсугъддӕрӕй кӕнӕм, мыды куыд зӕгъыс, мӕ зӕгъын, бӕргӕ, мах дӕр уӕ фарс ӕрлӕудзыстӕм, мах нӕ бынат нӕ куыст бакодтам, Гъе та сымах архайут дарддӕр, зӕгъӕм. Тамерлан ӕрцудӕй ардӕмӕ, ма Казбек рохсаг уӕд, нӕ лӕг е уой хӕццӕ унаффӕ скодтонцӕ ма мӕн хамин бундор кӕцӕй фӕххаста, е хечи тъӕпӕн адтӕй. Ма хе уоми искодтонцӕ мӕсуг кӕнун райдӕдтонцӕ. Ма ӕз фиццаг не руагӕс кодта, фӕйнӕ-фӕйнӕ дзурди кодтонцӕ, фал Тамерлан райдӕдта уӕддӕр, нӕ ин не суадзӕн. Ма си ӕма ӕмбесмӕ ку схъӕрттӕй, удта уже еугурӕй дӕр ӕнхус кӕнун райдӕдтонцӕ, кастӕнцӕ. Ма хе урдиггӕй райдӕдта нӕ, нӕ кувди бунат. Уӕдӕй еу рауӕн искӕниуонцӕ, уӕд иннӕ рауӕн ма ка йӕ фуни фӕййинидӕ, ка ӕргоми задӕй. Ма ӕхе бавдесидӕ ӕцӕги хузӕн, мӕнӕ куд теутӕ бавдесидӕ. Ма син подсказ скӕнидӕ, мӕ бунати мин ӕртӕ къерей, мӕ бунати мин ӕртӕ къерей гъеуотӕ. Уӕларвон зӕд Гуырмеханы ӕргом ӕххуысы тыххӕй ӕрыхъуыст бирӕ таурӕгътӕ. Турчы хӕсты рӕстӕг, революцийы заман, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йе фсымӕрты байзӕддӕгтӕн-иу зын уавӕры куыд фӕзынд Гуырмехан ӕмӕ-иу сӕ куыд фервӕзын кодта, уый тыххӕй. Ӕцӕг хабӕрттӕн йӕхӕдӕг ӕвдисӕн чи уыдис, уыдон дӕр абон дзурынц цымыдисаг цаутӕ. Уый ахӕм карз изӕдуна, ӕмӕ Гъенур еу пример ӕрхӕссӕн. Мах, ӕвӕдзи, мах бийнонти ци рӕдуд рауагътан, ӕвӕдзи, ма нӕ фонскай уонӕй гъочтӕй хуӕздӕр кай. И сразу нӕбал е. Агоруни райдӕдтан. Ма некӕми, ӕвӕчи рӕстӕги давгӕн дӕр неке кодта, фал ма ӕркастан ма некӕми. Дууӕ бони фӕййагурдтан некӕми. Уӕдта фонс кӕми уонцӕ, скъӕт. Уомӕй ӕ тӕккӕ фарсмӕ дорӕй баст забор адтӕй бӕрзонд. Ма заборӕй потолокмӕ еу расстояние уомӕй фулдӕр нӕ адтӕй. Ма сёмӕй кадӕр бакастӕй атӕ цъасӕй, ма ӕ фарсмӕ хуастонӕ адтӕй. Ма еуми ходмалӕй лӕудтӕй гъог. Но как это, как туда вообще корова попала, уымӕн объяснение нӕййе. Нӕ сыхӕгты лӕг шофырӕй куыста, ӕмӕ нӕ фыдимӕ иумӕ бабадтысты фынгыл. Ӕмӕ иуыртӕ банызта, уӕд нӕ фыд ракуывта Гуырмеханы тыххӕй. Ӕмӕ хынджылӕг ныхас кӕны. Омӕ, дам, уый кӕйдӕр фӕстӕ алыгъди, ахӕм хынджылӕг ныхас кӕны. Ӕмӕ гыццыл бацыди, уӕртӕ кӕронмӕ бацыди, уым машинӕ ӕрвысти ӕмӕ бынмӕ ныггӕлди. Ӕмӕ ӕрбаздӕхти фӕстӕмӕ ӕмӕ нӕ фыдмӕ ӕрбацыди ӕмӕ загъта, рауадз мын иу арахъ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныхасы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди ӕмӕ хатыр ракурон. Уый фӕстӕ уыцы лӕг кӕмфӕнды фынгыл куы бадтаид, уӕлӕуым йӕ рӕзты куы рацыдаид, уӕддӕр ӕм кувгӕ кодта. Ӕмӕ никуал бахауди фыдбылыз. Ахӕм хабӕрттӕ бирӕ. Бирӕ фехъуыстон, хӕсты рӕстӕджы дӕр кӕмӕндӕрты куыд ӕххуыс кодта. Гъер мӕнӕ ис бирӕ хабӕрттӕ мӕ фӕзӕгъынц, мӕхи бафӕдзӕхстон, мӕ баххуыс кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хабӕрттӕ, бирӕ хабӕрттӕ фехъуыстон. Гуырмеханы таурӕгъӕй куыд базыдтам, афтӕмӕй йӕ фесӕфты фӕстӕ йыл ӕфсымӕртӕй иу фембӕлд бӕрзонд хохы лӕгӕты, ӕмӕ уӕд лӕппуйӕн йӕ уӕларвон хо радта бӕгӕныйы къус ӕмӕ цыкурайы фӕрдыг. Ӕмӕ йын ныффӕдзӕхста, куыд архайын хъӕуы уыцы табуйаг дзаумаимӕ. Бацамыдта йын се гъдау ӕмӕ йын йӕ бынаты ӕрвылаз кӕй хъӕуы йӕ ном арын ӕртӕ кӕрдзынӕй. Бӕгӕныйы къус мах дуджы онг бахъахъхъӕнын хъыгагӕн нӕ бантыст, фӕлӕ ма абон дӕр, цалдӕр ӕнусы фӕстӕ, ацы мыггӕгтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ фӕрдыджы цымыдисаг ӕгъдӕуттӕ. Гъеуыдӕрдӕм урс фӕрдыг ис Хъазахты хъӕуы. Ӕмӕ алы аз дӕр уыцы иу рӕстӕг ӕхсыры-иу ныхсадтой ӕмӕ та ӕмӕ йын бакуывтой ӕмӕ йӕ ногӕй иу сӕвӕрдтой. Алчи йын не внӕлдта, кӕуыл фӕдзӕхсти, йӕ уыцы хӕдзар иуӕй ныхсадта, бакой йӕ кодтой ӕмӕ иу та йӕ байвӕрдтой бӕмпӕг къаробкӕйы ӕмӕ бӕмпӕджы мидӕг иу сӕвӕрдтой фӕрдыг. Фӕстаг хуыцаубон январӕн. Еуӕд фацбадӕнтӕ куы фӕкӕнынц, мӕнӕ Дыгургомӕй бирӕ рӕтты кӕнынц. Еуӕд мах дӕр ӕй фӕкӕнӕм, ӕрмӕстдӕр кувгӕ фӕкӕнынц еуӕд Гуырмеханмӕ, Сӕхомӕ. Алы хӕдзар дӕр кусарт ныккӕны. Чъиритӕ та ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ сӕфсаты, ӕртӕ дыууӕдзыхоны, ӕртӕдзыхон дӕр ӕртӕ, дыууӕдзыхон дӕр ӕртӕ ӕмӕ ӕртӕ чъирийы. Бӕгӕны нӕхимӕ конд бӕгӕны. Ӕлхӕд бӕгӕнытӕй нӕ куывтой, уӕд ӕрмӕстдӕр нӕхимӕ конд бӕгӕны. Фӕрдыг, уӕлӕ нӕхи егъау хъазахъти гъӕу ка адтӕй, уоми фӕууй. Нур дӕр уоми ма е дессаг адтӕй еци фӕрдуги гъуддаг. Сӕревӕлей хӕдзӕрттӕ духтари, ма сӕрӕй тугур гъӕдӕ ма сӕтӕ къӕрттидӕ, ма как пенал школьный, ма е уоми вӕрдудӕ, ма уже си некебал цардудтайдӕ ниххаудтӕй. Фӕрдуг фесхъиудтӕй ма хурдастиатӕ къӕразӕ зӕронд, ма уобӕл ниллӕудтӕй. Иннӕ бабунмӕ ниххаудтӕй. Ма нур ба еми кувддонӕ скодтан, уоми дӕр ма уоми хори цъасӕ фӕууй, еуӕхӕн дессаги. Ма ӕз дӕр нехте, кӕсӕн имӕ нӕййе. Нур ке хӕдзари адтӕй, уони минкъий сувӕллонӕй ӕхсӕрӕ ниртайуй, зумӕг ӕртӕ къере ӕндӕртӕ, ма нӕуӕг бӕмпӕги, уорс бӕмпӕги батохуй, ма фӕстӕмӕ уоми ниввӕруй. Ӕндӕр ӕз дӕр не. Еуан нӕ кувдони адтӕй. Ма гъӕунги бадтан хор, тӕвдӕ, сувӕллӕнттӕ гъазунцӕ. Ай ба фӕсевӕд кутотӕ едимӕй райгон кодтонцӕ пъянал ма ибӕл ӕртумбулӕнцӕ ма ковунцӕ. Ой, рӕстӕг хайтир бакодта, уӕхӕн сауницӕ ингӕдӕр. Арвоты хуаста ма нур хатир никкӕнтӕд ма монтӕ минкъитӕ адтӕнцӕ. Ма ин цӕвидӕ ма фесхъеуидӕ, ма никкӕуонцӕ. Ӕз фӕууӕлӕмӕ дӕн аци хабарӕй, ма кӕсунцӕ ма ибӕл ӕртумбулӕнцӕ ӕзӕуаруни дӕр. Ма февӕретӕ зӕгъун, фӕййивардтонцӕ через 5 минут ба хор никкаст. Е нур зӕгъун, кӕд нечи уод. Фаресаджы ӕууӕндгӕй. Ӕхсызгон нын уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уынын, куыд зӕрдиагӕй архайынц абон дӕр темырӕгътӕ, хъазахътӕ, дзанкистӕ, саукуыйтӕ ӕххӕст кӕнын фыдӕлтӕй сын фӕдзӕхст кувыны ӕгъдӕуттӕ. Сӕ уӕларвон хойӕн стыр кад кӕнгӕйӕ, уыдон фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ архайынц фидарӕй хъахъхъӕнын уыцы ӕмбисонды ӕргом ӕмӕ сӕрмагонд кувыны ӕгъдау, ӕмӕ уый фӕрцы фӕдзӕхсынц сыгъдӕг зӕдыл канд сӕхи нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны адӕмы. Ацы кувӕндон афтӕ бӕтты мыггӕгтӕ кӕрӕдзиуыл, куы куыд раздӕр дӕр, афтӕ хъазахъты мыггаг дӕр, Савкуйтӕ дӕр ӕмӕ Дзанкистӕ афтӕ гыццылдӕр мыггаг сты, фӕлӕ уӕддӕр сӕхи бӕттынц. сӕхи бӕттынц ӕмӕ кӕрӕдзи афтӕ ӕфсымӕртау ӕфсымӕрты цард кӕнӕм абоны онг дӕр. Хъӕубӕстӕ иууылдӕр ӕрбацӕуынц, сӕхи бафӕдзӕхсынц, сӕ мысайнӕгтӕ дӕр сӕвӕрынц мӕнӕ кувӕндоны. Ӕмӕ уыдон хъӕубӕсты дӕр ӕм кувынц. Афтӕ хъӕубӕстӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕлӕ ӕххуыс кӕны. Ку рцӕуиуонцӕ ма мӕн ами ку рӕмбурдиуонцӕ, гьенур ма адӕймагӕн уомӕй ӕхцӕуӕндӕр ци е. Нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сувӕллӕнттӕ раст авдӕни ка етӕ дӕр кӕрӕдзей фӕсмӕрунцӕ, ма зонунцӕ. Е мӕнӕ кувд еумӕйагӕй ке кӕнӕн, е уой туххӕй. Алли анз дӕр ин еумӕ кувд нӕ кӕнӕн, ма муггӕгтӕ ӕрӕмбурд унцӕ, ма кӕрӕдзебӕл бӕттӕн нӕхе. Е уомӕ гӕсгӕ нӕ уӕлигон хуӕрӕмӕ кӕрӕдземӕ нӕ зианмӕ дӕр цӕун кӕнуй, цийнӕмӕ дӕр нӕ цӕун кӕнуй. Алли райгурӕн зӕнхӕн дӕр мӕнӕ нур ци бӕстӕн, еци бӕстӕн дӕр нин адӕ дӕттуй адгин адӕм ӕма алли анз дӕр цӕуӕн адӕймаг уӕлдай уолӕфт бакӕнуй. Еумӕн ку фӕкковӕн, гъе уӕд. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй бонӕй-бонмӕ фидарӕй-фидардӕр кӕной не ппӕт мыггӕгты уидӕгтӕ ӕмӕ хӕхтӕй бӕрзонддӕр сырӕзой нӕ национ хиӕмбарынад, нӕ фыдӕлты фарн, ӕнусон кад ӕмӕ ӕгӕрон намыс. Уыцы ӕрдхӕрӕны фарн ӕвӕрд ис нӕ алы комы дӕр. Ирыстоны зӕхх у хохӕй быдырмӕ дзуарджын бӕстӕ, зӕдты бадӕн, ӕмӕ нӕ рагон кувӕндӕттӕй иу дӕр рох хъуамӕ ма уа.